Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beradar ókkol, murubbi ekram ókkol? Gom asó buli acá gorí, Allah bekkúnore gom rakók. Alhamdulillah, mui gom así, mor bái ókkol. Yián ti ziyán RSO ye statement lamai diya. Rohingya baf bái ókkol bekkúne buzí faijjó né ya? RSO hoóde híba mujahid party no. Ítara ziín goijjé Bangladecór mazé, yíattú boóut age, 42 bosór age lóti ziín gorér, ín bekkín Mog Bormár loi mili miliyaré goijjé dé yíanor sóbut tará diyaré aiccé. Mog bagiye kobza nogoríbar age accíl dé military. Tóile RSO uiththé dé ódode military douror mazé, military thaimor mazé dé né. Toi ín hoóñttiyar hotá, 1982 baade uiththé dé ítara. 1982 mazé añára Rohingya koumottí, e koumottí zettór mazé céheri yían loi félaiyé, koumiyot loi félaiyé. Tóile etará koumiyot yían loibálla buli hoiyaré moidan kúille dé Bangladecór mazé. Toi yar agottí boóut hoiyé dé asé báiyain ókkol, murubbi ekram ókkol. RSO ibáye Arkanor zobinottí Rohingya koumoré háli goríbálla, háli goráibálla moidan kúille dé Bangladecór mazé. Ibá zodi hókkani robbani mujahid óito buli, etará honó maincóre nomaritó. Ar itarattí Bangladecór zominor mazé yó moidan kúla nofoittó. Te itara hákiki mujahid óito buli, itara Arkanor zominor mazé zikká za híkka tarare Allaye hefazot goritó, Allaye tarare sukunot de cántir mazé rakító. Te tará héçe moidan nokúli Bangladecór zominor mazé moidan kúlli dé kiyólla? Rohingya koumoré Arkanor zobinottí háli goríbálla. Tóile ibá RSO jamat ibá Mog bagir dalal, military sorkaror dalal, agreement goijjá dalal de yíanor sóbut ítara nize baze diyaré aiccé. RSO hoóde híba boinne dé thaim híba mazé Rohingya ókkol muhájer no. Óine naki no, cúndor gorí fúniyaré hotá amól gorí soó, báfi soó, óine naki no. RSO uiththé dé hoóñtte 1982 baade. Óine? Tóile 82 mazé honó, 82 baade honó muhájer óiye né honó manúic? No. Muhájer óiye dé hoóñtte 1977 né 78 hoódde yá óiye dé yá añárar marfeçor bútore. Tóile mujahid uçé dé muhájeror thalottí. Buzón né báiyain ókkol? Mujahid honnínore hoó za dé, honnín mujahid dé, iínor sóbut ókkol di diya báiyain ókkol. Abu Ammar Jununi sáb zibá asé, ibá ódode zormo óiye dé, ódode thaim híba mazé, honnúa mazé, 1977-78 hoódde thaim híba mazé. Tóile dec bidece zeduggún manúic ókkol ARSA re support gorér, ARSA re zindabad der, nizor hókolla, Rohingya koumor théngor tolor zominolla mehénnot gorédde thaim híbar, rifuzi thal híbar, thal híbattí zormo óiye dé manúic íinottú dahá zadde. 1977-78 hoódde rifuzi óiye dé, e thaim híbar mazé Rohingya maa boinaindottí, añárar maa ókkolottí, gorbór mazé fuain accíl dé híntí, beci issá fuain mujahid boinne dé híanor sóbut. Ei yián ARSA boinne dé yián. ARSA mazé zibá Abu Ammar Jununi sáb asé, ibá yó thaim híba mazé óiye, feçot óiye dé. Feçot dóro, yáto silsila híba mazé ya. Abu Ammaror maa baf Arkanor zominottú neri ódode hoçé aiccé, refugee mazé aiccé, 1977, 78 hoddé time ibár mazé aiccé. Yá óito fare ferot curuwat, óito fare 2 mac, 3 mac óibo. Te lekin hí Abu Ammar sáb, muhajirot thalor mazé ére zormo óiye diya, mani ferot yá óiye diya. Tóile híbar fúañre zin ARSA zindabad buli hoiyaré manúic ókkol dec bidecottí abas dedde manúic hudún naiya. E iíno tuáñra báfi só, ódode manúic iínor umor 45 bosór, 47 bosór óiye. Ódode Abu Ammaror kessú cóñço, kessú dhoóñr, 1 bosór dhoóñr, 1 bosór cóñço, 2 bosór cóñço, 1 bosór cóñço, 6 mac 9 mac dhoóñr cóñço, héndilla híba 1978 hoddé, 78 hoddé 77, e iínor mazé refugee óiyade giyé. Mane, 77 or mazé giyé hoór, 78 or mazé aiccé hoór. Mane, e time híbar mazé, e Rohingyar maa ókkolottu zedún fuain muhajir hé thal híbar mazé ferot óiye, kintu beci issá fuain mujahid boinne. E zedún manúic decóttu adde bidecóttu ARSA party zibá boiniyaré zindabad der, hókolla Rohingya koumor zominolla, Arkanor zominor right olla mehénnot gorédde báiyain híin, óine náki nosó? Étolla hoóidde báiyain ókkol, ARSU boinne de time híbar mazé honó ki no, 1982 baade, e curu, e yáto ahérit yáto, añárattú koumiyot loi félai de yá baade, noóile mac 6 mac 9 mac baade, e tará boinne diri, mane, te 1980 mazé, 82 mazé, 83 mazé, 4 mazé, 5 mazé, time híbar mazé honó refugee no honó, no, báiyain ókkol. Toi e ARSU jamaat ibá, ibáye zedún kempor mazé mara, dóra, fiça, haça goijjé, bekkún statement híyan loiyóre sobut óiye, í mujahid no, í mujahid no, í mujahid no, hoi dham mari di kiyólla. Ítara Mog bagir maijja gáñthir mazé zaiyóre, drama ókkol goijjé de, ene, iín baade Kukilinggaye hoóñttiyar furana video, giya video ókkolor sura hudún, ítarar fúañti fuain ókkol accíl de, e híinor fothú mothú hudún tar sáçettu tíya egará iri furana video hudún loiyóre híte commander-or dress finíyore de asé, Bormísor mazé hotá hoil de. Uf, ó Allah. Te ítarar ham no híin, ARSU hoóde híbar ham no, Allaye ítarattú ham no loibó. Allaye hítarar kolobor mazé, demakor mazé, kualor mazé moór mari di félaiyé báiyain ókkol. Ítara honó hálotor mazé Rohingyar faida no goríbou, Arkanor zominor hókolla ham no goríbou. Toi military sorkar ibá ki hoçé giyói niki? Ibá hoçé giyói niki? Ibá fissá zaiyóre kené gorí hoñçiyar ete ete kede kiyólla ICJ ttu pressure ókkol foredde sairgán foijjonto pressure dile, e híinor duara uikká zaiyóre boi táikke Mog bagire tuli di Rohingya koumor áta, Rohingya koumore zulum gorabar. Mog bagir áta Rohingya koumore zulum gorabar de híba yó zodi military sorkar. Toi e iín ICJ r mamala fúrai dile gomottor, ódode Borma sorkare eu Arkan zaga yián kamel ódode dohól gorí felaibó. Ó military mazé ziín fuain ókkol, manúic ókkol accíl military boniyóre, ziín accíl híin cótor mazé 80% Mogor fuain, e Mogor fuain híin ódode military mazé tákibo. Tóile e Borma sorkarore eddúr fissá loi zaiyóre endilla gorí félai diyé de, íin har duara, íin har duara, hontarar duara, ítara fissá hoñçiyar giyé goi de. Báfi só, hontarar duara. ARSA ye zodi koumolla self defense no goríto buli ICJ mazé mamala no foóñsito, tóile Borma sorkar 14 gán cóor eri diyóre aikká homa zaiyóre boi no tákito. Ódode age zendilla accíl, endilla tákito, Mogor fuain híin ódode military boni tákito, tóile ódode Rohingya koumore zulum gorat tákito. Toi yá yó ódode Bormá sorkar ICJ r mamela furai baade ótode fura Arkan dohól gorí felaibó ótode. Kiyólla íba hókumot de tolla. Mog bagi hoóde íba hókumot no. Toi RSO hoóde híbaye no ziyán sole yíanor mazé théng di hítarar kulor mazé boi zabe. No buzíla hotá? RSO ttí héçam nái, RSO ttú hímmot nái, RSO mujahid no, RSO mootoré dhoóra, RSO feçollá gorédde ham, dinollá no, Allallá no. Allallá ham gorí óito buli ARSA ttú uçá no foitto, ARSA no uçíto, ítara Arkanor zobinor mazé mujahid boni, fura Rohingya koum mujahid boni zaito goi, 1 lak, 2 lak foijjonto fuain ói zaito goi. Ítara mujahid óito buli. Ítara mujahid no de híyanor sobut ki hobar na? E ina, e soya. Mog bagir maijja gáñthi mazaiyóre dherama gorér goi, Rohingya fuain hudúnore neja songor hoor finaiyóre dherama gorér, torana fori fori dherama gorér, Kuran fori fori thatta mozak gorér, mujahidor sonna dóriyóre Allar din loi kélar, tóile Kuran dóri kosom háiyóre duniyar muntu zolilor, moidan loi kosom háiyóre duniyar muntu zuta hár. Mane, tóile iín kiyólla edún beijjoti ar de zilloti tarattú uthá forer. Ei bana sirif ítara nizor feçollá Rohingya koumoré háli gorái, Arkanor zobin Mogoré don, militari sorkaroré don, dakka boska, haijja haijja thiañ ziín tarár loi agreement asé, ei thiañ híin loi Bangladecor mazé tarattú nisi nati asé. Mane, tóile Bangladecóttu táiyore boska boska thiañ híin loi, ítara yó ótode tarár fise fise ótode zaibo goi. Age ziín giyé goi, fañça Nurul Salam adde, iín icca sura, tará ziín giyé goi, eçé ar hodún asé de, iín yó ótode boska híba loi zaibálla, e surot, iín bekkún fúbon gorí ar ham ókkol gorédde báiyain ókkol. Toi ítarattí moksód arekkán asé. RSO ttí moksód arekkán asé de ki, Mog bagiye zodi e mamela ibár mazé, ICJ r mamela ibár mazé zodi Bormár uore zodi genocide or case lagi zargói de óile, tuáñra Arkan kobza goríbar eddur tokka tuáñrattú nái, tuáñrattú eddur héciyot nái. Tuáñra genocide goróiya, tuáñra mujrim, tuáñra zalem, tuáñra maincóre furai di faro, maincóre kotol gorí faro, maincóre guli mari faro, góttiya maincóre zolai di feli faro, baade gura gura fuaindóre onor tala furai di faro, maiyafuaindóre zena gorí faro. Tóile tuáñra uggúa dhoóñr crime case gorí, mane blacklist or mazé uçí giyé de uggúa manúic. Tóile tuáñrar dórmo loi, itarar dórmo loi ere no bonibó, no óibo. Tói hín endilla bout dhíla mamela ókkol óibo de asé, genocide declare óile. Tóile time híbar mazé military sorkar óito fare, Allaye gorí de hín, koumor mozlum ókkolor dua loire Allaye hín gorí de de. Tóile hítattí, inti yá to tattí inti háti zagói foribó. Genocide ttu basa foredde óile Mogor fiçor uore tulí di, hétara zaibogói, hítara fissá zaibogói. Añáráre mari, Moge iíne, añárattí asé 14 maincór, añárattí eri di féla foijjé. Tóile iín zulum gorédde hone, Moge gorédde, age Moge goijjíl de, tará añárar fúañti góli, añárar hotá no mani, añárar hókum no maniyóre Rohingya koumoré zulum goijjé, age goijjé, ehóno gorér. Héen hoiyóre zodi fissá zailé goi, tóile Mog bagi zibá asé, híba Arkanor zobinor mazé hókumot óibo, héndilla buzedde itará yá. Mani itará ammi sára itará soli no fare. Ammi mani buzó to, itarar baf eri. Itarar baf, baf. Mani, fuñda fuain hodún asé de, afine dóijjo fuñda fuain dóre félaiyóre fun mare de, íba uggúa dhoóñr goddar mikká manúic, bolwar mikká manúic. Tóile étattú foicá asé, fuain dóre, ranga ranga fuain dóre asé, thiañ di diyóre, ar rati dine asé, híte use goré. Híbaré hoóde ammi. Tui ammi dóijjós né keén hoóde? RSO íbaye ammi dóijje de háre? Mogoré. Foóila dóijjil de háre? Military re. Yá dóijje de háre? Mogoré. Buijjó né hotá? Tóile Mog basi faribó né thaiccí? Military sorkar ó basi no faribó, Mog bagiye ó basi no faribó. Tóile itará intú táire, ki nam hoó, e doriyar hañsar mazé gorí cíyar óiyore, tíyai táikki de, boi táikki de. Iín óiye de, ó ARSA ye mari zaga hín dohól goille, itará zaiyóre abar fisottí ARSA re mari dibo. Rohingya koumolla mehénnot goredde, Rohingya koumore Bangladecótti, muhajir thalottí, kembottú nizor zobinor mazé loi zaibálla hodún mehénnot goredde fuain asé de, E híine ham goríyaré daháibar fúañti fúañti itará urút urút góli góli surha surha zaiyaré itaráre mari dibogói. Baade yián añárar zaga yián hobo de. Kessú gorí nofaribá tuáñra. Tuáñra kessú gorí nofaribá, mujahid ókkolor moónti kessú noháçe. Kessú noháçe hoiddé, tuáñra dukabazi, ferotbazi, cithi nai, batfari, munafiki, mane dalali, kessú noháçibo mujahid ókkolor moónti, hókkani robbani mujahid ókkolor moónti kessú noháçe. Hókkani robbani mujahid ókkolor sáte Allah asé, Allar rahámotor firista ókkol diyaré taráre hefazot goraba, taráre bol diyaba. Mujahid fuainde ezzon haçile utará Allar rahámotor firista ókkolor 10 zon haçe, 20 zon haçe, 30 zon haçe. Tarár bonduk loi taráre dibo, tarár roket taráre félaibo. Mane, baade mujahid ókkolor fúañti Allar rahámotor firista ókkolore diyaré ura baibo, ura baibo, ezzonor áta házar házar Mog bagi ókkolor hollare kés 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 haça baibo de Allaye. Híinor uore iman nai, híinor uore biccác nai tuáñrattú. Hétolla Mog bagire baba dóijjo de tuáñra. Mog bagir fisá dóri yó kessú gorí nofaribá. Militari sorkaror fisá dóri yó kessú gorí nofaribá. Bangladecor sorkaror fisá loi fori yó, hítarare dóri yó, tarare yó baf dhaki kessú gorí nofaribá. Tuáñrattú yá baf tin óiye. Tuáñra tin bafor zonoma. Uggúa baf militari sorkar, Bormar sorkar. Tuáñra 1994 mazé manúic hudún gola di, ikkattú gola di, ukkattú hóbor di félaiye de, tuáñrar bafore hóbor diye de no na. Mane, yá uggúa baba tuáñrar, ar uggúa baba Mog bagi, ar uggúa baba Bangladecor sorkar. E Hasina sorkar ibare tuáñra baba dhakkila de, baba dóijjila de. Mane, e Allaye dehón na, keén keén gorér. Hasinare dafaiye Allaye. Mane, militari sorkarore uikka loi giyói, ekkunot loi giyói. Yá, yián ti ite fissá, mane, hoska, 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 ite ar zaga borabor hañsá hañsá zaiyóre ite boi táikke yá. Toi, mamala dhoóñr óile mottor asté gorí ikká zaibogói. Héndilla ari tar mari no faribó. Toi ere há, maza hále tái zaibo de honni. Mog bagi, Mog bagi híinore Allaye mujahid ókkolor fúañti Allar rahámotor firista ókkol di Mog bagi sofai, Mog bagi sita hola boni zaibogói. Sita hola Afganistanor mazé boni di no fúno tuáñra? Rus loiyóre Afgan Taliban loiyóre maramari óilde, híin no fúno? Rusore dun soru saman uggúa veto power ola dec, dec, Amerikar dilla. Mane, edun saman loi, edun fóuj loiyóre, mujahid ókkolor montri zero boni giyói né? Baade Amerikare zero banaiye. Te tolla hoódde tuáñra mockari no goijjó, jinis ín loiyóre mockari gorí no fare. Feruwainnaye Allar din loiyóre mockari goijjé, nize baze Allah dawa goijjé, ene? Toi ahér enjam tare fúñth hábai diyé ekkuare. Te doriyar mazé hafut hafut gorédde eçe, eçe zodi malaike zodi fúñth loiyóre malaikar át hottór óibo hon lagér inende. Fúñth gola dile keén, keén azab. Ki azab di maijjé tare ene? Te kiyólla maijjé de? Ite Allar din loiyóre thatta mazak goijjé de tolla, Allar dinore no mane de tolla, Allare no mane de tolla, mane aró nize baze ite Allah dawa goijjé de tolla, itar uore eto boro laánot ín aigiyé goi, tuáñrar uore aibó. Tuáñra basi faribá en tháijjoni, Arkanor zobinor mazé Mog bagi yó basi no faribó, e RSO bagi tuáñra yó basi no faribá, Bangla RSO tuáñra yó basi no faribá. Ín endilla de, Allar din loi kélaile, Allar torfóttu azab óibo de, ibá basi no faribá. Hótom. Feruwainnare zendilla hótom goijjé, Allaye tuáñrare endilla hótom goríbo. Kiyólla hótom goríbo de? Tuáñra foóila cúrur mazé Feruwainnar sifot loiyóre ham goijjó. Óine náki no? Boyes arekkánor mazé ekkán ekkán nam dóri dóri hoiyúm añí. Feruwainnaye zendilla Allar din loi kélaiyé, tuáñra yó héndilla Allar din loi kélaiyé de ekkán ekkán sobut diyaré aiyér añí. RSO party ókkol tuáñra foóila cúrur mazé koumor muúntu aiccó de héçe, tuáñra Allar loiyóre kosóm háiyo, beimani gorí félaillo. Kuran dóijjo, beimani gorí félaillo. Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarek ham loiyóre, nobiyana ham loiyóre thatta mazak goijjó. Moidanor mazé zaiyum boi, moidan Arkanor zobinor mazé banaiyum. Inkolabor moidan héçe goríyum de, eçe honó dhilla añára tíyaiyí de. En hoiyóre tuáñra yíanoré ki goijjó? Beimani gorí félaillo. Kuran foriyaré uldha buzái dor, kene uldha foror, kene uzu foror, uzu foille beha buzái dor, beha fori uzu foror, uzu buzái dor. Etodilla batfari, Allar din loi kéla, Islam loi kéla, amantu billahir uore iman nái. Óine? Baade wajahidu fi sabilillah, iín keéngorí goré dé, iínoré de asé tuáñra thattha mozak gorí félaiyó, Islam loi kélai félaiyó, Feruainne zendilla Islam loi kélaiyé, tuáñra yó héndilla Islam loi kélaiyaré, 42 bosór ói giyói, fura duniyar maincé tuáñrare ótfai félaiyé, tuáñra uggúa zalem guruf de yían. Tuáñra zalem ókkol, tuáñra misá hotá hoiya ókkol, tuáñrar segene segene misá hotá, segene segene misá hotá, yá yó tuáñra hári no faro de hotálla, kempor mazé boithok ókkol ór, eçe Mahasor manúic asé, baade ki nam hoó, Nobi Sinnar manúic asé, duggún fuain aiccé, híine bekkúne suke dekí de no, tuáñra Mog bagille miliyaré taráre maijjó de, híine de tuáñra boyan der, kuçor mazé boyan der, tóile tuáñra ar basi no faror wa. Foila cúrut hoiyó de ki, añára ítarare no mari, añára ítaralló honó baza nái, añára héçe héçe nái, en hoila, mane, ya basi no faror, ekkore statement nialai diyó. Mane, tuáñra ekkore sobut gorí diyó de ki, tuáñra yó Mog bagi, Rohingya koumor katel, Rohingya koumor ducmon. Tó ducmon híbare hótom goríballa Allah subhanahu wa taalaye Hókkani Robbani mujahid tuli diyé din tuáñra no dehón niki? Rohingya koumore zulum goróiya, Rohingya koumore zulum goijjé de hítara, Rohingya koumore kotol goijjé de hítara, Rohingya zobin hári loiyé de hítarare, Rohingyare, Rohingyar maa boinore zulum zana goijjé de hítarare hótom goríballa Allah torfóttu maincé óiye de tolla ARSA Arkanore Allaye inti zobinottú tuli diyé de. Yián no mano no tuáñra? No mani faribá, lekin thaim hañsáiye gai. Thaim hañsáiye gai. Surot 10 din, girosor 1 din, en hoó de no na. Tó tuáñra ya ho bosóre ya? Sur goródde ho bosóre? 42 bosór no? Mane, toi 9 din furai giyé, ar 1 din asé. Tó ar 1 din inor mazé tuáñrar uore ki azab ókkol aiyé de Allar torfóttu, Allah bade kiyé no zane. Tuáñra bana sirif Allar azabor intizar goró. Tuáñra misá hotá hoiya ókkol, Allar din loi kéloiya ókkol, moidan loi kéloiya ókkol, Kuran dóri beimani goróiya ókkol, Allar kosom háiyore, Allar loiyore tuáñra ki goró, naformani goróiya ókkol, misá hotá hoiya ókkolor uore Allar lanot, hoiyé de Allar malaika ókkolor lanot, Allar lanot, lanatullahi alal kazibin hoiyé de, tuáñrar uore lanot foóñsibo gai, tuáñra Allar azabor intizar goró ya. Ya tuáñrar ham óilde bana sirif azab fán loi, Feruainne zendilla moijjé, endilla ki nam hoó, hálaki mout, azabor mout, íin loiyore duniyattú zongói ana tuáñrar ham. Tuáñra sudorne wala nahi, ar tuáñra sudori no óiba. Tuáñra sudori no óiba. Tuáñra gom óiyare musolman óiba de híyan, mumin boniba de híyan, mumin boniyare de asé, mujahid boniyare Arkanor zobinor mazé fight goriba de hín, dilot nai, demagot nai, eçiya, ekkore golattú dhuk goi félai de bout bosór óiye. Tuáñrattú ham ín Allaye no loibo, tuáñra etokkar manúic no, tuáñra hín goríyo no fariba. Iya bos tuáñrar ham óilde Allar azabor intizar goron, azab goloiyore munafekor mout mora mori, Feruainnar fúañti tuáñrare Allaye hácor goribo, Feruainnar fisali tágo. Tuáñra óilde Feruainnar lockor, ó Feruainnar mout zendilla óiye, tuáñrar mout Allaye héndilla goribo, baade Feruainnar kataror mazé tuáñrare Allaye tulibo. Ei yián tuáñrar ham. Ei ar tuáñrar kéla bekkín furai giyé goi. Tuáñrar siyasot furai giyé goi, tuáñrar kéla yó furai giyé goi, bekkín furai giyé goi. Ei statement ziyán aijja bari goijjó, yián loiyore tuáñrar kéla hótom. Tuáñra honikka no numi no fariba. Tuáñrar fuzzi ene foijjonto to tuáñrare lati maribo. Ó baade tui de dhoóñr zaleme hoillar baade tui Mog loi milawot. Tui Mog loi milawot, tui agreement goijjó dalal. Ó baade tui musolman niki? En hoi hoi nizor fuzzi ene to tuáñrare lati maribo de Allaye mara faibo. Sobor goró, Allar azabor intizar goró. Bos, hotá eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.